Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чна чи репортаж тухузва Кьулан СтӀалрин хуьре. Ина Дагъустандин кадастровый службанин са шумуд бригадади чи районда кьилди къачуртӀа и хуьре, Кьулан СтӀалрал, тухузва кадастровый алцумунар. И тухузвай гьерекатрикай ва адан манадикай чна тӀалабда чаз лугьун райондин администрациядин чилеринни иминидин управленидин начальник Гасанов Назир Абдурахмановичакай. Так, гьуьрметлу районэгьлияр, къе чна ина чна са вацра вилик хьиз ийизвай кӀвалахдикай репортаж тухвай тир. Ина заз куьрелди исятда тикрар хъийиз кӀанзава, чи районда участвовать ийизвай программада комплексный кадастр кӀвалахар тухузвай Дагъустанда. Ибур Дагъустанда тухузвай сад лагьай сефер я, икӀ гьатта историяда ихьтин кӀвалах тухванвай туш. Районрикай хабар кьватӀа, чи Дагъустанда и кӀвалах тухуз пуд районда. Кьве район, Казбековский, Гунибский и Сулейман-Стальский район. Чи муькуь районра тухузва са-са кварталда, чи райондиз ихьтин возможность хьана, чи руководстводи, Нариман Шамсудиновичан просьбайралди, чи кагъазралди кьуд кварталда тухудайвал. Яни чи районда физвай кӀвалах ихьтин более объёмный кӀвалах хьанва. Чна кӀвалах гатӀунва Чуьхвер хуьрелай, Чуьхвер хуьрелай полевой кӀвалахар, комплексный кадастр кӀвалахар куьтягьна, исятда материалар алахънава. Къенин йикъалай полевой кӀвалахар, алцумунар ийиз атанва пуд группа, комплексный кадастр кӀвалахар тухуз, чи исполнитель тендер выигратьнава, бюджетная организация Дагтехкадастр. Гьабуру кӀвалахар тухузва. Идан мана-метлеб вуч я лагьайтӀа, инсанрин, чаз вирида чизва, последний вахтара кӀвалериз, чилериз документар авун кӀанзава, авунвайбур ава, гзафбур, хъун тавунвайбур ава, хъийизмайбур ава. И кӀвалахдал, им хуьруьн къене ина комплексно вири санал ийидайла, ибурун границаяр, чилерин основной, квез чизва, квезни чизва, куьн сталкиваться жез халкьар, публичный кадастр картайрай килигиз, чил санал алаз, кӀвалер санал алаз, икӀ гьатта ихьтин хъсан приборар гвачиз, ихьтин слабый прибор авунвай кӀвалахар я, дуьз ацукьнавач къуншийрихъ галаз границаяр. ГьакӀ вообще хуьруьн кварталдин границадай акъатнавай чилер ава. КӀвалер лагьайтӀа, гьакӀ чил садахъ яз кӀвалер масанал ала. И кӀвалах тухвайла, ибур исятда ингье ибур хуьруьн къене тухудайбур са кьве неделя жедан, пуд неделя жедан кӀвалах. Гьар са чил хуьре авай, гьар са кӀвалер ибуру алцумда, координатар сниматьда. И къуншийрихъ галаз, виридахъ галаз кьадайвал, вири по факту гьикӀ аватӀа, площадьар акъудна хьизди, чаз жеда материалар, гьабур заноситьда государственный кадастр реестрдиз. Кадастр лагьай гаф, кадастр лагьай гаф са гила са куьруь ам лугьун, им лагьай гаф хьи, къайдадик кутунвай список кар алай объектрин. Слово, смысл кадастра, ну, то есть, и кар алай список лагьайла, гьа и списокди, кадастр список герек къвезва гьам оценка ийидайла, кадастр стоимость акъудзава, гьар са шейиниз кадастр стоимость хьана кӀанзавайди я, гьар са шейина вичи гузвай налог ава, гьабур упорядочить хьун паталди ийизвай кӀвалах я. Исятда, ну, за лагьайвал, халкьдиз хийир авай кӀвалах яз, и халкьдивай за тӀалабзава куь кӀвалериз, кӀвалериз лагьайла кӀвалин къенериз абур къвезвай туш, чилер алцумда куьн салар, и вокруг, и кӀвалер, объектар. Квез гьабурукай хийирдилай гъейри са аман авай туш, са кӀвалихъайни квез къурху жемир, ибур чпин лицензияр гваз, на федеральном уровне ийизвай кӀвалах я, федеральный бюджетдин пулуналди, квевай я кӀанзавай я пул авай туш, са шейни авай туш, квез бесплатно и кӀвалахар ийизвайди я, дальнейший проблема садрани тахьун паталди. Квез дальнейший гила чаз чизва чун вири инсанар я, переоформленияр жез кӀвалер, по наследству хъфизва, разделар жезва. И кӀвалахар ийидайла вири упорядоченно, вири къайдадик хьайила, са проблемани амукь хъийидач. И комплексный кадастр кӀвалахарни тухузвайди я гьар са кварталда только са сефер. Са сефер комплексный кадастр кӀвалахар тухвай чкада кьвед лагьай сефер хъийизвай туш. Гьавиляй исятда гьикьван дуьз хьайитӀа, гьикьван точно и кадастр кӀвалахар чи исполнителри тухвайтӀа, гьакьван хъсан я. Идакай хийир ава сельский поселениедиз. Сельский поселениедиз примерно и рекьер, чпи административный зданияр, клубар, там школаяр, ибуру виридан территорияр вири дуьз жеда. Инсанар авазва, примерно, лап фад ганвай чилер ава. Вот, 30, 40 са, 60 лагьай йисара, 70 лагьай йисара. Яваш-яваш чпи чилер гьяркьуь хьанва, то есть чӀехи авунва, къвалав гвай чкаяр ислемиш тежезвай, порядокдиз гъана, инсанри чпи порядокдиз гъанва. И гьабуруз, естественно, гьелбетда, документар законный статус гузва. Гьадахъ галаз законный статус гуда. Эгер са касдиз ганвай там 15 сотых, ада гьана къерехар дуьзарна, гьада 16 сотых хьанвай, 17 сотых хьанвай, гьабуру документра къалурда уже гьа площадь. Всё, ада са проблема в дальнейшем, пока вуна артух чил гвай, тӀимил гвай амукьдач. Има, наверно, гьар са инсандин интересар хийирдихъ я. Хийирдихъ я. И тем более кӀвалахар ийиз пулунин такьатар инсанривай къачузвач. Гьукуматди чпи оплачиваться инсанриз кӀвалахар. Квевай, халкьдихъ за мад лугьузва, куь патав гатана, квевай, если квез документ авани, авачни лагьана хабар кьуртӀа, квез авай документар къалур, авачиз хьайитӀа авач лагь. Са ихьтин са вопрос ава, ибур сад лагьай сефер тухузвай кӀвалах я чи Дагъустанда, чун ихьтин вопросрал сталкиваться жез гьар жуьре. Если куь аниз и хкягъдалди кадастр номер къачунвай тушиз хьайитӀа чилиз, кӀвализ, тӀимил четин жезва. Но кадастр номерар чилериз основной виридан ава, авачирбурни ава. Гьа вопросрин патахъай квез ингье и гадаяр, и кӀвалахзамаз куь обращаться хьухь сельской администрациядиз, ранний учтённыйяр яз, гьабуруз номер къачун хьизди обращаться хьана, и номер авачир чилиз абурувай границаяр эциг жезвач. ГьакӀ кӀвалерни. Ну, кадастр номер къачун паталди межеванияр квез авун са шейни герек къвезвач. Сельской администрациядай выписка къачуна, гьа сельской администрациядин порталдай тагурни хьизди, кьвед-пуд йикъан къене кадастр номер хкведа, и гьаниз, гьа чилиз эцигда абур, границаяр. Ахпа исятда гила ингье ийизвай кӀвалах чи исполнителар я, ибур чна кьабулнава, ина за текрар хъийизва, вот, Артасталдиз. Дальнейший чаз авазва, адахъ, ана менфят къачун за лугьузва, уже къведай неделядилай гьа ихьтин кӀвалах гатӀунда Куркент и Алкадар. Гьа и хуьруьн инсанризни и вопросар чпиз менфят къачуна, гьа хуьруьз кӀвалах гатӀунайвал чун гьанрани хъфида, гьабурузни объяснять хъийида, сайтра сельских поселенийрин авазва извещенияр, гьа кӀвалахар ни ийизва, гьана кхьенва и кадастр инженеррин номерар, электронный почтаяр, квез хьайи любой вопрос, квез претензия авани, квез документар гваз, чилин границаяр чи тийизвай чкаяр авани, гьабурухъ обращаться жеда, абуру квез куьмек гуда и границаяр восстановить ийиз. Зи тӀалабун я чи атанвай мугьманриз, ибур язва чи лезгияр квач абур, гьавиляй чна ина куьмекдиз абуруз чи хуьруьн гадаяр агалнава, квез чир жедайвал, абур дуьз чпи гьукуматдин кӀвалахиз атанвайбуруз, гьабурухъ галаз, гьабуруз куьмек гун, гьабуруз герек чар къалурун, и кӀвализ атайла, зи кӀвализ къвемир, лда гьахьтин вопросар тежедайвал, гьа сад-кьве случай чаз и авур кӀвалахда чаз хьана. Ну, гьабурухъ чна список авуни хьизди чун вынужден жезва, органрихъ галаз соглашение авайди я, чи Магомедов, замначальника милиции Тагир, уполномоченный гьа вопросра, чун гьакьван убеждаться хьана кӀанзаватӀа, чна участковый милиция галаз гьабур къведа, объяснять хъийида гена, им гьукуматдин кӀвалах я, гьукуматдин кӀвалах я, гьакӀ ам ийизвай туш, даже обязаны гьа кӀвалахар ийидайла куьмек гун, куьмек гун лагьайла доступ гун. Салаз, аниз. КӀвалин къенериз абур къвезвай туш, вокруг периметра за текрар хъийиз алцумда, и салар алцумда. Квез возникать хьайи вопросра, квевай обращаться жеда сельской администрациядиз, чи управлениедиз, земельный комитет, и гьа и кадастр инженерриз. Квез атӀа жаваб гуда, гьикӀ я, вуч я, куьмекни гуда герек вопросда. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, и кадастровый инженерри чпи кӀвалах ийизва, абуру махсус приборарни гвазва, чна инженерривай чпи ийизвай кӀвалахдикай чеб гьикӀ и хуьруьн агьалийри кьабулзаватӀа ва Гьихьтин куьмек гузватӀа хабар кьазва. Салам алейкум. Мы работники Министерства земельных и имущественных отношений, управления Дагтехкадастр. Мы выполняем комплексную кадастровую работу заказчиком, который является Сулейман-Стальский район, где мы планируем охватить два квартала, где мы будем проводить кадастровые работы. Это очень большая работа и для нас, и для района, который мы проводим. У нас на данный момент работает три группы по одному кварталу. И работа как будет сдана, рассчитываем в конце этого года. Для населения комплексная кадастровая работа очень выгодна в том смысле, то, что зелёнки, все документация приводится в порядок за счёт государства. И, конечно, большое спасибо заказчикам, Сулейман-Стальскому району за приём, за то, что оказывает, содействует выполнению работы. Работа идёт в полном объёме, выполняется. В общем, всё. Местное население как относится к вам, когда допускает вас к объектам? Местное население основное относится к, ну, пониманием. Есть, конечно, и которые не хотят, боятся, говорят, что это делается для налогов, для того-то, и не знаю для чего. Ну, есть, которые не понимают, есть, которые понимают. Но мы пытаемся объяснить, что это им выгодно сделать документы за счёт государства. Какие-то ещё трудности, кроме высказанного, есть у вас? Трудностей, таких трудностей нету, но так мелкие встречаются, да, имеется в виду со связью, то, что мы выполняем, GPS-приёмник, связь плохо, где, ну, растительность, для заходить в огороды, вот этот момент есть чуть-чуть. А так, чисто технические вопросы, да? Технические, да. А так работа идёт. Вы здесь остановились, ночлег, всё это питание, всё же отрегулировано, да, нормально же у вас? Всё есть. С этим проблем нет. Если какие-то вопросы возникнут, пожалуйста, обращайтесь. Я как заказчик, можно обратиться к нам, можно обратиться к главе сельского поселения. Мы с ним сопровождение, вот, кстати, вот, недалеко стоит его дом тоже. Мы вчера вечером с вами тоже это обсуждали. Любые вопросы, которые у вас возникнут в любом направлении, с людьми, с поселением или от нас, что нужно, обращайтесь немедленно, и в тот час с нашей стороны помощь будет оказана, чтобы завершить эту работу качественно и в срок. Всё. Спасибо, ребята. Вам удачи. Спасибо.